Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong bacut, pakon geuciptakan syaitan? Jika seandainya ngon nafsu mantong tanyoe cukup payah talawan, nyoe na syaitan lom sajan. Kiban caranya dia? Nyang keu nyan perjuangan. Na ureueng ka tanyong, keupeue ka peugah Iblih lé Allah Taala? Na meudeh bèk na jih ngon mangat tanyong bacut. Lanjut. Nyan ka lheueh na ureueng tanyong jameun bak Hasan Al-Basri. Lam kitab Sirajut Talibin, na sidroe ureueng ijak bak Hasan Basri, jak tanyong, kan masalah pakon geupeugah syaitan lé Allah. Peue cit, ijak geujak ureueng nyan bak Hasan Basri, jak tanyong, "Hai Hasan Basri, lôn na pertanyaan di bak droeneuh." Peue pertanyaan? Kalau kutanyong bak ureueng laén hana soe jaweueb. Nyoe kujak bak droeneuh beuna jawaban, hana kutoh jak lé nyoe. Peue treuk lé pertanyaan droeneuh? Neuci peugah bak lôn, saya Iblih peue padum jih? Hantom geukhem Hasan Basri uroe nyan. Meunyoe geutanyoe peugah, ipo ibabah geukhem. Teukhem geutanyoe. Meugok-gok beudai geupeugah dalam sejarah, teukhem Hasan Basri meugok-gok beudai. Geuulang-ulang kan, peue treuk tanyong droeneuh. Nyoe ku, bi, nyoe kujak keunoe kan buat tanyong syaitan ataupun Iblih nyan pajan jih. Keupeue ka teuma ikah jih, cukup paléng. Asai ka kuseumayang keu, asai ka that le masalah saja ni. Oh, kon kah tok sama teuma mandum. Bak droeneuh nyan até ijak. Hai na cit, mai droeneuh hana goe lagèe lôn. Meunyo tapreh hai cara meutuwah teungeut Iblih, hana teungeut iji. Na ka teupeue ikah Iblih hana éh-éh. Makhluk nyang hana teungeut nyang keu Iblih, meunyo jin na teungeut éh. Jin na éh ngu, mampoh padum éh, na ipeugah ulèe ngu. Meunyo Iblih hana teungeut. Pakon ma Iblih hana éh-éh? Geutanyong lé ureueng nyan. Pakon hana geupeuéh jih lé Allah Taala? Hanjeuet, ka meunan keuheundak Allah. Dan beuka teupeue lé droe keuh, meunyo Iblih na teungeut siuroe simalam sidetik mantong, meunyo na teungeut Iblih, nyan beuneuteupeu lé droeneuh, ubena ureueng nyang na lam donya nyoe mandum jeuet keu asoe syeuruga. Pakon? Karena kejahatan itu sudah lepas dikarenakan iblis sudah menghilang. Hana peue preh Iblih pajan teungeut. Nyoe geutanyong sama cit, pakon geupeuna syaitan lé Allah Taala? Karena na manusia. Maka peue teuma geupeuna jih? Ngat na manusia. Meunyo teukeudi tatanyong bèk na jih, Nabi Adam di hana. Makiban cara ngat bèk na jih, peugah droe-droe ju keujih-keujih. Nyang ka sama teuma mandum kah? Kon-kon meunan, nyan keuh nyan geukheun mujahadah. Berlindunglah bak Allah.